Chan eil beatadh air aran-sòda nuair a tha thu ag iarraidh rud blasta a nì thu ann an cabhaig. 'S e roilichean beaga a tha mise a' dèanamh dheth. An toiseach, tha mi a' cur 350 grama flùr donn ann am bobhla, còmhla ri 100 grama flùr èirigh, spàin tì salann na mara, tè eile de sòda arain, làn spàin mhòr ròsmàraidh air a ghearradh beag, agus 100 grama dearcan-ola dubh. Thèid seo a chur mun cuairt gu math. Nise am blàthach, tha 350 millilitear ga dhòrtadh ann, is ga mheasgachadh gu taois thiugh. Le mo dhà chròig, tha mi ag obrachadh na taoise mus dèan mi sia pìosan dheth. Gach fear air a roiligeadh cruinn. Tha crathadh flùir a' dol air treidhe air an cuir mi na roilichean. Gearraidh mi crois am mullach gach fear. A-staigh dhan àmhainn gaoithe leotha agus cha bhi iad ach cairteal na h-uarach aig 190 Celsius. Bog sa bhrot iad, slaod às a chèile iad, lìon iad le rud blasta, no dìreach thoir glamhadh orra, blàth san àmhainn.